To Be'ezrat Hashem kipatna nei tiuvin. Sar HaBitachon, Piticha i um nalai uvin, Piticha a dinga Hayitaron HaChamishi. Ina vet nau chu ipi ham tia le, mi khat chun khut themna anei chu. Leiset vutvai a kon sana le dangka semna thei ding khut themna anei chu ama hin. Ama toh Baal HaBitachon, Bitachon neipa ichan a amani kikah a hin kikhenna um a, Baal HaBitachon, Bitachon neipa chun ichan geiya phatchomna anei a, Bitachon neilou pa chun ichan geiya hesohna anei em ti pa chu i vet u hin tin. Tua hi angana channa pha u ta chu. Ahin, abul pen a i melchih ding uva ina sei pau chu ipi ham tia le, hilai muna i seidoh jouse u hi abonchauva hiche Bitachon chungchang thudol a i seidoh jouse u hi. Mihem khat in Pathen chunga kingap lhahna dihtah, kinepna dihtah ahin nei teng le, Pathen kin abolna a jong lolhing thei ahi chu. Achu apipen tah Pathen kin abolna a lolhing ti pa hi, hiche hi a ikar hi ahi chu. Achu tua ihin seidoh diu jouse, ina sei u le, tua abana ihin seidoh diu jouse, abona, ipi dinga hung poimo ham tia le, Pathen kin bolna thei dinga hung poimo kit ahi chu. Hiche chu apoimo tah i vet diu hin tin. Tun ve leu hen, VeHaChamishi, apoimo chu ipi ham tia le, anga channa pa chu ipi ham tia le, Sheba'al HaKimika, khut themna neipa chun, tachat yira'e vefachad al melachto min hagadol ve'ad hakatan sheba'am. Mipi lah a dinga, aneo pen le alen pen ho, abon le kicha soh kei, aging soh kei ati chu. Ipi aginpi ham, ijo khat le, hung u hen lang, ka thilbol hi hung mudoh hen lang, ka natoh hi hung mudoh hen lang hile. Masapen tah a het ding chu athilbol hi, asul muta hilou pi chu. Na, muta jong hilou. Chung vuma mudoh u hen lang hile, hiche ka thilsep pa hi style pa hi midang khat in kahedoh kha hen lang hile, aboi kha dem ti hi chun. Vetsahna khat na example khat peng kating hile, India lang dinmun a ipi ana bol uvem tia le, masanga chu lottery ho ana umlou ve chu. Ipi ham lottery an bol pat nau chu. Mi jouse in, ipi ta, ajao nom jouse chun ticket akichoh diu. Nale, ticket akichoh diu, chule, ipi ti ana bol, ga bol jiu ta. Sum chu, sum an tu khom diu. Aban le, downline ho hung kisem uvin tin. Nale, kei, apipen pa chu ama hi ding. Itiham khat na aphau va hi ale, mi, ipi ti sei dam, lhakhat na khat vei vei draw abol diu. Draw abol teng le first a kona 10 chan prize abol diu. Chujo teng le consolation 100 khat 200 ni ahop pi kit diu. Na sum pe jouse. Hiche idea pa masanga ana umlou. Itiham khat na kona khat an pat le, an pat na kona chu adang khat an pat le. Adang khat na kona chu adang khat an pat. Nale, hiche a kona chu amasapen pa chu ana bol a chu alap alap nga ana mu ahi chu. Nale, ahi hiche idea pa chu midang in an putdoh a phat na ipi ti tai, ei langa pa chu thi kit ahi ta chu. Thi kit na langa hon ei langa pa, ipi ti sei dam, ani na pa chun, hata le ve khan bon kit ahi chu, hata an mu be kit ahi chu. Hata chu aban, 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 aban hung kitoh. Achu, ipi ham tia abul pen ma an bol pa chun ipi akichat nai. Ijo khat le ka thilbol pa hi midang in hedoh hen lang hile ka thilbol pa fail de ti ahet chu. Nale. Idea pa chu min hin hekhan te ati chu. Hichu chu akichatna pa, chu chu nekuda pa hi lai asei nom chu. Oman HaKimika chun ipi ham, akhut themna neipa chun ipi ham akichat chu. Ijo khat le hiche ka thilbol a kona sum le pai kamu pa hi, ijo khat le midang in hin hedoh kha leu. Mi jong hin copy kha hen lang hile iti ding ham. Ka thilbol pa thi kha ding ham ti akicha ahi chu. Achu insunga chapang hung valut jong le atija. Na, alen hung valut jong le atija. Kichatna dim jing jing ahi ati chu ama chu. Ihet bang uva, ipi ham tia lai asei a, Chovot HaLevavot tia asei a, VeHaBoteach BaElohim, Pathen chunga bitachon neipan vang ipi abol ai, Yira'uhu hagedolim venichbedei bnei adam. Alen pen jousen ajao e ati chu ama. Ajao uva, amusang uva, ama joh ale kichat uve ti bitachon neipa. Ajeh chu ama hin, imacha thilse bol talou. Mi ahung uva, vetsahna khat na, mi khat chu, iti ding ham. Mi in a naga che ta chu. Ama hin, nalutna mun ti se, nahung lut jongle, nakeng chu sot ta, ati ta chu. Nahung lutna le, langa chu lut theilou ding, lai natou ding, mun chom a lut lou ding, ati ta. Nale, itobang feeling nanei dem. Spouse namu nom mong mong ding ham. Namu nom lou hel ding chu. Nale, ibola abol ham ama jong chun. Chu akicha e, jo khat le, lai muna kasel khat, ama idoh khat dem, lai muna kasel. Nale, chu akicha e, kicha jina hi, ti sei ding ham. Ama le ama hi, shamur hilou ahi chu. Kiveng, iti sei dam, lunggel hi alungneo a, alungneo toh dungjuia, ahung lut, ahung valut ho jouse jong chu. Kipah tah a lamtona abol theilou ahi chu. Ahinla Baal HaBitachon pa chun ipi ti ai, ahung lutna le hofshi, henge akijasah chu. Nale, Hung, hung tou sopi lungset tah ipi neh nom am, theitui don ding ipi neh nom am, pi am, bona khat chu na le. Ibola alunglen ahi chu ama hi. Ijo khat le ka thilbol hedoh khante ti kichatna ding imacha neilou pi chu. Chu alung alet jal a chu, amipi hon ajao ve chu ama hi. Mi khat in lungletna dihtah anei teng le, min ajao. Mi lungneo kiti chu, mi jousen amu neo. Mi khat chu lungletna anei a. Min achunga thilse abol nga to, se ve, kho chu tai khat, aboi behseh ahipoi e, ani mi vatel, mi vatel, le vatel, le vatel. Ata chu pan ala ahi a le, alungsunga lungletna pa ahin ken teng le, mi nung aja a, mi nung agin thei ahi chu. Chu hin te, bitahon nei khat chun, iti chu mipi ginna chang kit ahi chu. Ipi asei e, כמו שנאמר במזמור יושב בסתר עליון, על אחריתו, ואומר בשש צרות יצילך בשבע לא ייגע בך רע ברעב פדך ממוות עד סוף העניין. Hia chu sei chu ipi ham tia le, hia chu Pesukim Torah a kona, Pesukim a kona kimudoh thei in tin, thil boi ijat, boina gentheina ijat hung hung le tzadik pa chu na. Mi bitahon nei pa chu thil boina imacha na to lou ding ahi e ti. So, angana hi chu. Agupna ti asei chu. והשישי, agupna la. שבעל הקמיקה אינו בטוח בחלאים והמדבים. Ipi asei em tia le ama hin, חלאים toh מדבים ti in ti teng le, dammona seina hin tin. Hia chu ama hi בעל הקמיקה khut themna nei pa hin, ama hi kichatna nei jing jing khat chu, ijo khat le, hung kidammo khat le. Na, tahsa thina hin, thina mang kinei khat ahin lang hile, i kati ding, kaji kachanpi aneh ding, hei, ha, na kitong thei lou ding, jing kathai a kaneh ding, kakilo thei lou ding. Hiche lungsunga ginna um jing jing ahi chu, ijo khat le hung kidammo khat le. Na, kadammo kha ding aboi e, kei katha kasena hoitah pan kala angai e, alunggel i neo ahi chu. Ijo khat le kadammo kha dem, ijo khat le khuchi katabang. Hiche pa chu akichat hin tin ama hin. שמערבים עליו שמחתו באוצרו, akichat jeh a chu ipi ti ahi, akipana ding jouse jong jam mang ahi chu. Na, ti chu ipi ham, jan hi ana atoh sum alo. Sum alo a kona chu thil neh le chah tui tah tah in kichoh tah chu. In ahung lhun an, aneh got. Aneh got na le ipi ti tai, alungsunga hi, ijo khat le kidammo khat le, jing teng na katoh thei lou ding. Katoh thei lou ahi a le, thai neh a kaneh ding um lou ding. Aban, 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 alunggel neo tah, athil neh jong tui tah neh thei lou tah chu. Na, ahinla ואינם מניחין אותו ליהנות ממה שיש לו, hia chu, aneisa jeng jong kipah tah a neh thei tapoi ti chu ama chun, bitahon nei talou jeh a. ולא להתנהג במה שהשיגו ידו. Hia chu akhut hin anei jat jeng chunga jong, lunglhai tah a, kipah tah a, nopsahna apa chu anei thei tapoi ati chu. Ahinla, והבוטח בהשם בטוח מן המדבים והחולאים. Ahivang Pathen chunga bitahon dihtah nei pa chu, Pathen chunga kigamla ahi tah na chu, kadam, kadam lou chu kei khut a um poi. Na le, Pathen in eidammo sah nom le, nom le dan kadammo thotho ding ahi. Na, eidammo sah nom lou le, nom leng dan kadammo lou ding ahi. Chu ahet na ahi chu. Achu, אלא על דרך הפרה, או על דרך התמורה, כמו שכתב, ואיפה הנערים והגיעו. Achu, ipi asei em, itiham khat a dammona pa kachunga ahung lhun tah jong le. Alungsunga ipi agel ahi, Hashem a kon ahin, kachonsetna pa eisuhtheng na ding ham, ahilouva le, olam ba kachanvo asan be na cheh ding ham ti ahi agel ahi chu. Achu alungsunga kichatna pa, ginna pa anei jing jing talou pi chu. Alungsunga ipi agel ahi, kabol thei nai. Hoitah lunglen tah kapan phot phot na hi a le, זהו, kadammo a le, ברוך השם, תודה רבה, kachonsetna neisuhtheng pi jing in. Na, itiham khat a adammona pa jong chu, achonsetna neilou hel khat mihem ana hita jeng jong le amipa hi. Ipi ti tai asei chu, ama chu, isei bang uva chu, lhagao lama khilhahna hihen lang ahilouva le, boina, alungsunga lungneona pa nei talou ding ahi e ti chu. Chu hin teni, achu mihem khat in, Hashem chunga bitahon, Hashem chunga kinepna le, kitahna le, kiti selam kingaplhahna pa hi, lhingsetna ahin nei teng le. Dammona, ahilou le, akama khoa ipi hung lhung dem, kichatna imacha neilou hel a, lunglen tah a panna la thei ahi chu. Tun veleu hen, והשביעי, asagina la. שבעל הקמיקה אפשר לו הגיע אל מזונו במה שיש לו אצלו מן הזהב והכסף, מפני שלא יהיה האוכל נמצא בעירו בקצת העתים. אז כמו שנאמר, בכספם בחוצות השליכם, ואמר כספם גם זהבם לא יכלו להצילם. Ipi asei em tia le. אומן הקמיקה, khut themna nei pa chun ipi ti ahi. Khatvei vei teng le, sum nei jong le chun, neh le chah umlou kom ahi chu. Sum ijat nei jong le chun, na gachoh theilou kom ahi chu. Na le, chu umana kemika iti pau chun khut themna nei pau chun sum le pai ho a ho jing, a ho jing chu. Ahivanga, asung, alung sunga ipi ti nam ti a le, polanga boi ni teng le, na corona um ta chu, polang kipot thei to, i lo i ta man. Alung neo va matha ai chu, jo khat le tabang din ka to kha dem ati a. Ahinla, ipi ti jam ti a le. Abana sei hi. והבוטח בהשם, Pathen chunga bitachon nei pa vang, לא יבצר ממנו מזונו, בכל עת ובכל מקום עד סוף ימיו. Hiche mi pa in aneh ding pa chu, kiloi lha lo hel ding ahi ati chu. Langkhat a kon a mu lou, langkhat a kon, langkhat a kon a mu lou, langkhat a kon a lampi um jing jeng ding, alung sunga Pathen chunga kingapna anei jeh a chu, Pathen in jong anehna ding lampi akoi, asempi jing jeng ding ahi ati chu. Alung sunga aval val a thil lampi agahol angai tapoi ati chu. Hia chu athi nikho geiya abona aneh ding chu Pathen in agonpeh thotho ding ahi ati chu. Pathen chunga kingapna dihtah nei pa chu. Hia chu sei Tehillim a sei ji ma bang va. השם רועי לא אחסר, Pathen chu ka kelngoi chingpa ahin, לא אחסר, ka neh ding pa hung lhom lou hel ding ahi ati. Leiset chunga corona hung lhung hen lang, ipi hung lhung jongle, ka neh ding pa ka lampi hung kisem thotho ding ahi ti pa bitachon nei chu. Na, Pathen lungdei lam ahin, Pathen lungdei lam ahi jeh a, Pathen chunga kingapna ka nei in, ama lungdei lam ahi jeh a chu, Pathen a lampi chu, alungdei lam a jong chu, kimaitopi na ding lampi ahin sem thotho ding ti lunglen tah a pan ala ahi chu. Verse 8, agetna chu ipi ham, שבעל הקמיקה, khut themna nei pa chun, אינו מתעכב בשום מקום, hoilai mun a hijongle, amo adin den ngai poi ati chu. Ipi ham, בשום מקום, מיראתו שמא יתגלה סודו. Hijo khat le, athilbol pa min mandoh kha uvinte ti akichat ahi chu. Ipi ham athilbol pa chu. Sei banga chun ale, thilbol pa min hedoh khante ti akichat ahi chu. Akichat a, achena mun jouse a, chungvum a, ramai ma, kichem ahin, jo teng la achena in mu di chu, jou le nal a jong kichem kit ahi chu. Ijo khat le mun khat kachena in min ka ID card ka teudat zehut in check kha hen lang, fake hi hin kimudoh kha le boi ahi chu. Na le, alouva le mun khat na kachena a, driving license beh a kalhai na, min driving license imat doh pi kha le, na le, eimite chu kiha chu. Hia chu akichat, a chu mun ho a jong, achena jouse a jong, mo um nom lou ahi chu. Na, chu, gucha ama le ama kiman e ti pa, ti dan dan, ama le ama del louvin ajam e ti te dan dan, na. Hichu chu atho ahi chu ama hi, chu Hashem chunga bitachon anei lou ahi chu. Ahivanga, Hashem chunga bitachon dihtah nei vang chu, leiset chung pumpi a hoilai mun a um jongle, lunglen tah a pan ala thei ahi ati chu. Alung sunga lungmonna anei in, kimo iti kisei ma banga, בטח בהשם ועשה טוב ושכן ארץ ורעה אמונה. Hia chu ipi asei, Pathen chunga tahsan nei chu, Pathen chunga thilpha ahin bolpeh ding, leiset chunga achenna mun ho a, Pathen chunga kinepna deitah a ding jing ding ahi e ti chu. Akona chu chai go leu hen. Akona ti sei chu, 9. שבעל הקמיקה לא תלווהו הקמיקה שלו באחריתו, שלא ישיג בה בעולם הזה, זולת בביטחון מן הריש והצורך לבני אדם. Ipi asei em tia le. Het ding chu, mi khat chun, khut themna anei chu, athi jou nung teng le, akibui nikho teng le, akhut themna pa chu, athi jou nung teng le, akipoh lou hel ding ahi chu. Hoilai mun a chu, akipoh thei lou ding chu ama chu. Akibui ni jong le, akibui thapi, upai um lou chu, olam a ba akipoh thei lou ahi chu. Na, olam a ba akipoh thei lou, panna bei hi ahi chu thilbol chu. Ahinla, Hashem chunga bitachon nei pa chun, achunga, abitachon nei a kona leh le chah ati sei dam Pathen in, achunga aphungvuh keu seh hilouva. Na, abei jou nikho teng le Pathen chunga bitachon anei jal a chu, kipaman asan nalai ding ahi ati chu. Mitzvot abol ho, jeh a kipaman asan ho, chungvum a asan be nalai ding ahi ati chu, bitachon anei jeh a. Pathen chunga bitachon anei jeh a. Kinep lha thengset Pathen chunga anei jal a. Na. Achaina ve leu hen. 10, chule achaina in. שבעל הקמיקה, אם יוודע עניינו, תהיה סיבת מותו. Baal a khut themna nei pa chu, akhut themna pa jeh a chu, athina a hung pang ding ahi chu, akhut themna pa chu. מפני שמה שהוא משתדל בטורח בו להפך הנהגת העולם, מנהיג הכל ישתית עליו, מי שימיתהו, ושאינו יודע להעלים את סודו. Ipi ti tai, nikhat teng le, athil selguh pan kiselguh jou lou ding ahi. Ipi seina ham. Leiset a kona, vutvai a kona, sana le dangka hung kisem doh chu. Leiset thil chi dan lou pi chu. Ahi thei lou thil hi ahi chu. Chu abol a, abol hi ta le jou le nal a kisem hi ki ahi chu. A leiset pa chu, itiham jou le nal a kisepna abol a, sana le dangka dihtah kisuh lou ahi chu. Na, alhem kiso, alhem ho chu sana le dangka man a kijoh ji ahi chu. Hitia ama hi alhem lhem a kichem ahi jeh a chu nikhat teng le athilbol khel pa hung kilang ding, ahung kilah nikho teng le thina ato ding ahi chu. Na, mi khat chu themna ijat nei jeng jongle, bitachon nei ta, Hashem di, Hashem chunga kitahsanna pa, Hashem chunga kilepna pa nei talou jeh a chu, ama hin jou le nal a kichep ding pa lungsunga um ahi chu. Hia chu jou le nal a ahung kichep a kona chu ipi ti tai, achaina teng le ahung kiphondoh nikho le ama thi thotho ding ahi chu. Athina ahung pang thotho ding chu. Ahinla Pathen chunga kingap lhahna dihtah nei pa vang, kasher yivada bitchono yigdal be'enei habriyut. Ipi ti tai, chu mipi in achunga aman a bitachon nei pa min ahin het teng le. Na le, ipi ti tai, min apa abul ti la chu ama chu, nang ya Pathen, Pathen, Pathen natin, atiu chu, na. Vang, ol ol a vet uva ahile, nomsa pen le kipah pen, ama hung hi ahi ta chu. Ga vet, ga vet, dinga tun Israel gam hung lhun uva kona. Example la ding hileu hen. Mi hung lhun thil thil a pi se vang, vo ka den na kitoh lou a le ipi neh diu. Na toh ngai, pasal ji cha cha kithu ding. Na le, chapang ho ngai thei a le, nungah gollhang ho na tohsah ding. Koima Torah jilsah ding. Tai kitho jeng lou va le, iti hinkho iman ding ham tu Israel gam a. Ahivang amaho cha cha chu kum ni kum thum jou a bat ho pen hung hi kit uve. Na le, ahivanga, khat chun ipi asei Pathen chunga bitachon nei chu. Bitachon nei na tov na katoh ding ahi. Torah jil pa chu seilou a mang ta chu. Ahivanga, na katoh ding ahi. Ahinla, natoh toh, Torah jil toh kap ding ahi. Na, sun le na katoh ding, nilhah le, shiur hoitah kapan ding, Torah hoitah kajil ding. Ibola, bitachon kanei, kasum, tuchan a isei ho sese. Na le, kasum le kapai, koiman eiguhdoh thei poi, Pathen in aphatsah lou ahile. Dammona kiti Pathen phatsah louva, kachunga ahung lhung thei poi. Ahung lhung tah jong le Pathen eilungset jeh a apha ding pen tah eilungset ahi. Eilhunsah ahi. Chule, mi koima kakichat angai poi, koima chan Pathen chunga kinepna ding lhingsetna anei ta chu ama hin. Na le, hia chu na atoh jong le, kinepna lhingsetna chu kanatohna a kona kasum mu hi, ka boss pa a kon hipon, natohna a kon hipon, Pathen a kon ahi ti ahet ahi chu. Hiti chu ama hin hoitah a lentah a kha petna ipi abol tai, Pathen kin abol a, hoitah a shiur apan ding phat na pang jing a, Shachrit Mincha Arvit kitup tah hoitah tah chu, ahung chal phat na chu, ipi ti tai. Ama chu, mipin ol teng teng le khuning teng le ahin vet diu. Na le, kati keiho sese kabon kei a batna, bat le tham a kakichai uva. Hiche pa Torah jil pa khu kiti uvo. Na, hou toh Torah kajil, Torah jil toh, natoh toh kakop ding ti pa khu hoitah, Pathen kin bol toh hoitah, Torah jil akop pa ho ve leu chun. Ama khu la nomsa pen ahi kit ta. Na le, hou abol jong le, bulhing kei, Torah jil, athilbol lam pe, pi la lolhing e tiu. Achaina teng le, ahin ja pen diu ahi. Hethem chu na. Hia chu ipi asei ham tia le, Chovot HaLevavot in, Rabbeinu Bachya. Veyitbarechu bekirvato uvriyato. Hia chu ipi asei ham tia le, mipin jong ahin jabol diu. Achunga vangbohna jong hung lhung ding. Vangbohna in jong ama ahin del lele ding, ahin del lele ding. Damna in jong achunga, damna in jong ahin del ding. Veyeh gorem letakanat iro, achaina le, ama jeh a khosung sese min phatna hung chang ding ahi kit ahi chu. Ama in khosung sese ahin ven phat ding ahi chu. In jo a isei pau chu. Ipi ti ahi. In jo a isei pau chu, Baal HaKemim pa, khut them pa chu. Jou le nal a kichep ma, thil abol jeh a kona chu, mi jouse kichat, mi jouse duda cho jeh a kona chu, achaina le, akhosung mite jouse abon jeh a danger a koi thei dinmun ahi chu. Na le, hiti nangho in hichepa, hitobang mi um a nakhosung uva, iti dan a naseidoh lou, lamkai in sei talou, ina lo di. Na le, ahinla Baal HaBitachon, Pathen chunga bitachon nei pa vang chu, ama jal a khosung pumpi kiven phatna um ahi e ti chu. Velidchot begaim me'al anshei mekomo. Chu ama in hiti kedusha nei tah, thengtho nei tah, hoitah a pan ala a, Pathen chunga bitachon nei tah, sum guh cheng khat jong umlou a, jou le nal cheng khat jong umlou a, hoitah a kichen sel a, hoitah a pan ala jal a chu ipi ti ding ham. Achaina le, akhosung a, aveng sung jong ven phatna hung um ding ahi e ti chu. Kemo shekatavti asei ma bang uva, tzaddik yesod haolam, tzaddik kiti pa chu, leiset chung pumpi bulpi ahin, uche'inyan Lot veTzoar. Hia chu, achaina dingin, khat ga sei inge kati hile. Mihem khat in bitachon anei a le chan geiya tha anei am ti pa asei ding hileu hen. Ka Rav pa, Mori ve Rabbi, HaGaon Rav Aharon Pessin. Khatvei hi, khat na kache chu, Lishkat Giyus a. Sepai pang dinga eikou. Kache a, kivet lhahna um ta chu. Ka Rav pa koma kadoh chu. Rav, halakha dungjuiya, Lishkat Giyus a kache teng le, hanga khat na um bang uva, mingol tabang um chan katho ngai em? Jou le nal kasei ngai em? Rav pan ipi asei, Tihyeh ben adam. Mihem tabang in hinkho mangin. Chutile Pathen Hashem yeh be'ezrecha. Pathen in naumpi thotho ding ahi. Jou le nasei ngai poi, thudih a lhai ding, thudih a kitah tah a ipan ahi a le Pathen in naumpi ding ahi ati chu. Na, ipi ti ahi, chubanga het ding chu kalut tiltil lai a, ichan a kana ngol am. Kangol pa ngol dih ti tam kihe talou na. Exam a hi computer a eitoh chu. Exam kabol chu. Kalungthim a hi, eilah lut lou le, eilah lut lou. Eilah lut tauva hijongle, asang diu kimu kha tol ta, hoitah kan. Hoitah exam kan bol ahi a le, o, eilha nom talou, cha kanei nom talou. Da kon pet ding u ta, eilha diu, achaisai na, Pathen in lampi ahin gon a, achaina a, dikhi a kamu ta chu. Tukum sung sese patur ni ta in ti. Phat chomkhat jouva call hin bol uva, ipi asei ai, ata patur legamre mehatsava. Nale, themcha jong jou le nal, alou a le, iti sei ding ham. Ramaut alou a le, mi vet dinga, iti sei ding ham, Torah jil khat hina dol a kida um, tholou hela jong, tholou hela Pathen chunga bitachon nei ta pan kakila ahile, achaina ipi ti tai. Akum kum a, kum khat seh seh dinga dikhi talou. Akum kum a dinga patur hung kimu thei dinga hung um. Achu mi khat Pathen chunga bitachon dihtah a nei ahile, alampi jouse kihong ahi chu. Pathen kin abolna a jong lolhing, tahsa kin abolna a jong lolhing thei ahi chu. Na, Hashem chung tilou thil dang chunga kinepna anei pat na ahile vang, aboina sang ahi ta chu. Pathen in amapa chu kadalhah ahi tai ti. Be'ezrat Hashem, Pathen tuni seidoh cheng u chu, ilungsung uva bitachon inei be cheng ding vang in boh uvin tin, jing teng le Be'ezrat Hashem abana, mi khat chun Torah ajilna lampanga ichan geiya phatchomna anei em ti pa jong chu hin vet diu hin tin. Hiche kah a dinga chun lunglen tah a bitachon neipa hi practice a tah in bol to peh in Pathen vang in boh tauhen.